காலை மயிச்ச நம்ம மிஷினா தான் kun sä tahat suolan päälle sytänä. Tahat suolan päälle. Tere rahvas! Nagu ma lubasin, siis me testime lastega erinevaid põnevaid asju, mida kas siis mina ole proovinud või lapsed ei ole proovinud ja mida tavaliselt lapsed ei söö. Ja eile, kui ma poes olin, siis meil poes käivad ringi need, kes kaupa panevad lettide peale ja nad käivad erinevate asjadega, mida nad tahavad siis maha müüa, nad käivad ringi, karjuvad, kus keegi seda tahab, üks euro. Ja siis eile juhtus niimoodi, et siis üks käis karbikotiga ringi ja siis ma mõtlesin, et see on märk, sest kunagi vanemad ei ole karbikotiga ringi käinud. Kris on pooled juba otsi andmas. Ma mõtlesin, et see on nagu märk, et me peame proovima, et kuidas selle karbikotiga ringi käib ja mul selline plaan oli, et siis prooviks karpe. Kris, tule istu siia nüüd. No ma ei saa. Mul on vaja räpitsat. Võtan. Minu olen Krissi toas on. Ei, Kenneti toas on. Oodake hetkes. Jumi. Nii, tulge istu kõrnud. Esiteks, ma ei ole mitte kunagi varem karpe teinud. Ehk siis ma ei tea, kuidas nad välja tulid. Ma olin üli ettevaatlik. Ehk siis kui midagi natukenegi oli enne küpsema panemist lahti, siis ma viskasin selle ära. Või kui midagi natuke enegi pärast küpsimist liiga kinnele minu jaoks, siis ma viskasin seda ära. Nii. Proovime. Ma pigistavad nii kõvasti. Pigistavad liiga kõvasti või? Mul läks vaja teipi. Ma oleks vaja teipi. Kuidas teipi? Lisa. Mina vähe käega kinni siis. Ma ei ole võinud. Okei. Nii, kas keegi soola tahab? Ma. Aia kinni. Võta hästi. Aia kinni. Nii, näed, võta see. Aga pange natuke soola, et pidid juba soolased olema. Ma olen tundus, et sa peab ilgelt palju soola sinu peale praegu. Okei. Nii, proovime. No, kaks. Midagi Kennediga juhtus. Kuhu te lähete nüüd? No poisid, rääkige nüüd. Mis ma ütsega oli? Mul oli nagu kondi hais. Kondi hais või? Ja mul oli nagu käga hais. Nagu linnu käga. Nagu muru nii toki hais. Ei, nagu bensiini hais. Bensiini hais. Nagu bensiini hais või? Kas teile meeldis? Kas te tahate kunagi veel süüa need? Aga äkki emme ei oska teha, äkki need on tegelikult hästi head.
sa pead need magusaks teha . Okei, suhkruga või ? Mhmh . Arvad, et suhkruga on paremad ? Täitsa palju suhkrut . Jah . Mina tahan praegu . Kui te tahate veel sellised videosid näha, kus meie poistega erinevaid huvitavaid asju proovime ja tahate näha meie reaktsioone, siis jälgige kindlasti minu Facebooki kontot. Ja nüüd rohkem mitte kunagi ei söö neid. Võibolla ma lihtsalt ei osanud teha neid väga hästi. Ma päris ei ütle. Et kui keegi kusagil pakub, siis ma kindlasti proovin uuesti neid, aga minu tehtud versioon. Igates jälgige minu Facebooki kontot ja seal kindlasti ma annan teada, kuna järgmine video tuleb. Tšau! Tšau!